السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. General outlines, inshallah, we will cover when we talk about maybe the anti-diabetic pharmacotherapy and the kidney disease. First, we have to refresh ourselves the diabetes and its complication. Then we will focus on diabetic kidney disease, تأثير المرض السكري على الكلى بشكل عام. وبعد كده هنتكلم الفارماكوثيرابي and treatment algorithm. Understanding in general what about the medication used for treating diabetes, how this medication can be offered, the stepwise approach على مراحل ايه اللي احنا ممكن نعمله. وبعد كده في جزء هيبقى notes on the special consideration with respect to kidney، يعني تأثير بعض الأدوية المضادة للسكري على الكلى. وفي النهايه ان شاء الله هيبقى في سامري كده اوفرول عشان نلخص بقى كل الموضوع بالنسبه للدوز ادجستمنت وبالنسبه للريكومنديشن. اوكي. اي ثينك دكتور كوباس المايك بتاعك ميوت. عملوا ميوت. طيب لا لو امكن تنورنا اي وقت عشان اللي كان عامل ايكو معلش. اول حاجه خالص الدايابيتس يعني احنا بنتكلم عن مرض بيأفكت اخر داتا خالص بالنسبه لل WHO قالت ان maybe 422 million people worldwide have diabetes. عندنا نسبه السكري 8.5% prevalence means among كل 100 فرد عندنا على الاقل 8 منهم عندهم diabetes. وطبعا بلادنا البلاد اللو and middle income countries mostly will be affected more with diabetes، وهي دي الحقيقه ودي الفاكت. 1.6 مليون direct death، يعني بيموتوا بشكل مباشر للديابيتس ومضاعفاته، للمرض السكري ومضاعفاته. 2.2 مليون مضاعفات زياده السكر في الدم، مضاعفات زياده السكر في الدم بشكل عام. وال WHO صنفت السكري طبعا ان هو يعتبر سابع سبب او 7 leading cause of death according to the statistics in 2016. اوكي. اما بنتكلم على الرينال outcome of the kidney, I think it is important to understand or to reflect back where the kidney problem, the complication among the whole complication for diabetes. عندنا المرض السكري زي ما احنا كلنا عارفين ان هو بيعمل نوعين اساسيين من الكومبليكيشن، نوع بنسميه مايكرو فاسكولار ونوع بيبقى ماكرو فاسكولار. عشان نختصر، الماكرو فاسكولار ده بالنسبه للهارت والبرين، ده بيأفكت الهارت والبرين. الباقي اغلبه كله مايكرو فاسكولار، وان كان اشهرهم طبعا الاشهر حاجه طبعا بيبقى الكدني اللي هو النفروباثي، دايابيتيك نفروباثي، وطبعا العين الدايابيتيك ريتينوباثي، والالتهاب الاعصاب طبعا هو الدايابيتيك نيوروباثي. دول اشهر حاجه في المايكروفاسكولار. فاما بنتكلم على الدايابيتيك كيدني ديزيز او تاثير السكر على الكلى، بنتكلم على دايابيتيك نفروباثي. الدايابيتيك نفروباثي هنقول انها واحده من المايكروفاسكولار، زي ما قلنا مايكروفاسكولار كومبليكيشن بتحصل في رينج من 20 ل 40%، from 20% ل 40% of diabetic patient will have problem in the kidney. السؤال اللي احنا سألنا عليه في الكويز او في الكاهوت الاول، احنا سألنا قلنا الدي كي دي او الدايابيتيك كيدني ديزيز will increase in mortality duplicate يعني 2 times. The answer should be false of course. At least 5 times increasing mortality if the renal function was affected بالdiabetes. ولو المريض ولو العيان دخل في end stage renal disease means the last or the CKD stage 5 end stage renal disease, severe renal impairment, this risk of death will be much higher, sometimes maybe up to 100-fold. You can imagine how the burden of the disease. diabetic kidney disease زي اي ديزيز عامه المفروض ان هو بالدايجنوزس يبقى فيه انديكيتور. ايه الانديكيتور اللي احنا بندور عليها؟ عندنا فيه يا اما الالبومينيوريا، ان الالبومين يظهر
في اليورين، او ان الجلوميرولار فلتريشن ريت او معدل الفلتره اللي احنا بنقول عليها عن طريق الكدني ده طبعا بيبتدي يقل. معناه او بيدي انديكيشن ان الكليه نفسها او الكلى نفسها بدات تتاثر وبدات كفاءتها تقل. تمام. بيختلف طبعا البارامتر او الانديكيتور، او هو هنركز قوي مع الالبومينيوريا ولا هنركز قوي مع الاي جي في ار، هتبقى على حسب ده تايب 1 ولا تايب 2. فبالنسبه لتايب 1 دايابيتس الالبومينيوريا نفسها هتبقى سترونج بريدكتور، معناها ان الليفل بتاعت الالبومين اللي بتبقى موجوده بتدي انطباع او بتدي انديكيشن سترونج بريدكشن للرينال ديزيز. السيتويشن مختلف شويه في التايب 2 دايابيتس، لان البريسنس اوف البومينيوريا نفسه ما بيبقاش سترونج بريدكتور للاند ستيج كيدني ديزيز، لكن however ده بيبقى سترونج ريسك فاكتور ان في ماكروفاسكولار ديزيز. فاكرين الماكروفاسكولار اللي هو الكارديوفاسكولار او البرين كومبليكيشن يعني. تمام. فالبريسنس اوف البومينيوريا ان جنرال هي معروفه او ويل استابليش ريسك فاكتور لاي كارديوفاسكولار كومبليكيشن في العيانين بتوع الدايابيتس. الالبومينيوريا عامه كحسابيا بقى in terms of calculation can be inform urinary albumin to creatinine ratio، بنقول عليها UACR. ودي يعني لها كذا طريقه في التعيين، واحده منهم طبعا انه بيحصل راندوم سبوت يورين كولكشن. الالبومين اكسكريشن ريت سواء كان اعلى او higher than 30 ملغ per day او ان كانت الريشيو دي higher than 3 ملغ لكل ملي مول، ايا كان اي حاجه منهم تعتبر ماركر او تعتبر دلاله ان الكدني بدا يحصل لها دامج. طبعا الاي دي اي اللي هو الامريكان دايابيتيك اسوسيشن اوصت ان بالنسبه للتعيين او بالنسبه اللي هي مراقبه الالبومينيوريا عامه to screen for albuminuria it needs to be done at the time of diagnosis in person with type 2 diabetes. وده سؤال من الاسئله اللي احنا سالناها في الكاهوت. وفي التايب 1 هتبقى مختلفه شويه، لان التايب 1 لحد تايب 1 احنا كلنا عارفين ان التايب 1 بيحصل ممكن للاطفال، بيحصل لسن صغير، فهو لحد سن البيبرتي ما بيبقاش وارد ان الكدني يحصل لها حاجه. فالسكريننج في التايب 1 بيحصل او بيبتدي من البيبرتي and every 5 years. اوكي. وان جنرال ان العيانين بتوع اي عيان سكري مفروض ان هو من وقت لاخر بيحصل متابعه للالبومين والاي جي اف ار عشان تو اسس التايملي بروجريشن او تايملي كدني فانكشن اوفر تايم. اوكي. ده الملخص بتاعت الدايابيتيك كيدني ديزيز سكريننج. We can see here and should be assessed risk stratified. الريسك stratification زي ما قلنا بيعتمد على معدل الفلتره بتاعت الكليه الجي اف ار، وده اظن كلنا يعني ممكن نبقى familiar with this one. ده السي كي دي كلاسيفيكيشن جي 1 جي 2 جي 3 A 3 B جي 4 جي 5. طبعا جي 5 ده السيفير رينال فيلير اللي بيبقى معدل الفلتره نفسه اقل من 15 less than 15. وعندنا هنا البريزيستنت البومينيوريا اللي احنا قلنا عليها الالبومين كرياتينين ريشيو. تمام. كلنا عارفين ان احنا في الدايابيتس بشكل عام في مجموعه كبيره من الادويه، اشهرها طبعا الانسولين، ومجموعه كبيره من الاورال ميديكيشن او حتى الانجكتبل ريسنتلي ابارت فروم الانسولين اللي هي الجي ال بي 1 اللي احنا هنتكلم عليها. تمام. الجلايسيميك او الفكره كلها في استخدام الفارماكوثيرابي في الدايابيتس قايمه على ان الجلايسيميك كنترول to maintain the patient with glycemic control is very essential عشان نقلل من فرص الدايابيتيك كيدني ديزيز انه يحصل. ودي حاجه مهمه جدا، لان المايكرو فاسكولار كومبليكيشن بشكل عام سواء العين او الكليه او الاعصاب كلها بتتاثر تاثر مباشر وحساس جدا بمعدل الكنترول بتاع الجلايسيميك ليفل او الجلوكوز او السكر في الدم. فالتشويس
of agents and insulin أو 1 medication 2 medication 3 medication should account أو ياخد في الاعتبار إن البيشنت characteristic ده هنتكلم عليهم والهايبرجلايسيميا والavailable therapeutic option، وأكيد هيبقى الانترست بتاعنا النهارده على الجزء اللي له علاقة بالكلى. الفارماكوثيرابي ان جنرال من برنسبل انها بتتعاطى بستيب وايز ابروتش، بمعنى ان احنا بن اوفر لايف ستايل وبعدين الميتفورمين وبعدين بعض الميديكيشن تباعا ان اوردر، وهنفصل ده ان شاء الله لاحقا. The recent trial قالت او بعض الايفيدنس قال ان بعض من الادويه بتاعت السكر دي بجانب انها بتعمل جلايسيميك كنترول او بتاثر على معدل السكر في الدم، لا دي كمان لها تاثير على القلب the cardiac function the cardiac outcome، ولها تاثير على الكدني ولها تاثير على renal outcome، وهو ده الانترست ان شاء الله الاساسي بتاعنا. فهو هنا يعني ده ملخص بسيط جدا ان فين كل حاجه بتشتغل، يعني فين the site of action of all the anti-diabetic medication in terms of the effect on the kidney, the liver, the muscle and the fat tissue or the pancreas. We can see بالنسبة للinsulin secretion and action of the pancreas, we have of course the sulfonylurea, all of us may be aware. The GLB, the DB4 or the glinides all can work on this aspect. We have the new agent the SGLT2 inhibitor وبتشتغل على الكدني وبتشتغل على الجلوكوز ريابزوربشن، وعندنا مجموعه بتاثر على الليفر، الجلوكونيوجينيسيس، الجلوكاجون لجلوكوز والبروسيس دي بيشتغل على الليفر، وعندنا طبعا اللي احنا قلنا عليهم بيشتغل على المصل. لو عاوزين بعض المعلومات زياده شويه او بنوع اكتر من التفصيل، هنلاقي هنا ده المفروض زياده السكر في الدم كلها هنا، وده اللي كل حاجه بتاثر عليها، تمام؟ فعندنا هنا مثلا الاكاربوز اللي هو الجلوكوسيديز انهبيتور، الفا جلوكوسيديز انهبيتور. الاكاربوز هياثر على ده ازاي؟ هياثر على انه بيشتغل على الكومبلكس كربوهيدرات وتحويلها لجلوكوز والابتيك فروم ذا جات، فهو بيشتغل على البروسيس دي عشان يعدل من ازدياد السكر في الدم. هكذا الجي ال دي 2، هكذا الميتفورمين، كله بالميكانيزم بتاعه بشكل مختصر. هنا طبعا عندنا الايجنتس اللي بتشتغل على البانكرياس اللي هم دول بالظبط نفسهم، الايجنتس بتشتغل على الليفر اللي هم دول بالظبط، والايجنتس بعد كده اللي بتشتغل لها علاقه بالفات والماسل تيشو in general. اوكي، اللي احنا قلنا عليه بقى التريتمنت الجوريثم عامه اي for any patient with diabetes according to the level of the hemoglobin A1C سواء less than 6.5 6.5 to 6.4 7.5 ل 8.4 8.5 ل 10 او اكتر من 10 according to the reading and to the assessment. You can consider monotherapy of metformin, can consider mono or dual therapy metformin or sulfonylurea DPP4 GLP1 GLT2 inhibitor. وعندنا هنا ممكن dual combination with any of those combination. هنتكلم بالتفصيل عن الحاجات دي ان شاء الله لاحقا. اللي يهمنا هنا ان احنا نشوف الستيب وايز ابروتش، الترتيب ده مبني على ايه، وهناخد بعد كده ان شاء الله كسمري البيشنت كاركترستكس. لو بيشنت عنده مشاكل تانية، ايه ممكن الميديكيشن اللي تفيد اكتر في السيتويشن ده. لكن بشكل عام ده يدينا فكره عن الستيب وايز ابروتش لعيان لسه متشخص ان هو عنده سكري، لسه الدايابيتس نيولي دايجنوزد will follow this stepwise approach. وعند الفولو اب بيتم تقييم the assessment 3 to 6 months after initiation of therapy. التغيير والله الهيموجلوبين 1 سي ده قل قد ايه، او حاليا احنا بعاد قد ايه، how far we are from target. It is 0.5 to 1, 1 to 2 or more than 2. And based on how far we are from the target, we can add either 1, 2
or even initiate insulin and other medication. Okay? Okay, brother, sisters, colleagues, you can follow? This can. You can follow? دكتور. Okay. So the dosing recommendation in general, all what we can we need actually to know about the dosing will be in this slides in terms of the starting dose, the usually recommended dose, the maximal dose, because sometimes we need to titrate up. So one of the most important information sometimes will be the maximal dose. How far we can titrate up a certain medication, and this one related to the renal insufficiency, what we can do. And I have, inshallah, more clear figure even starting from this one. But here you can see in terms of metformin, we have certain limits of the EGFR or the كفاءة الكلى نفسها, and certain limits we cannot initiate metformin. The metformin, unlike the sulfonylurea in general, you can start, but the risk of hypoglycemia will be there. So we have to be very cautious. It is not about the kidney, but it's about the hypoglycemia. This is another issue. It can affect the patient. Thiazolidinedione, no adjustment. The biglitazone need no adjustment at all. The Acarbose need some consideration when it comes less than 25 milli per minute, the EGFR. And the sodium glucose transport inhibitor will be very interested about this group today. This one have a certain cutoff point from 30 to 60 milli per minute in general. We have the DPP4 inhibitors, the sitagliptin, saxagliptin. This also need some adjustment, except for the linagliptin. The linagliptin here, no dose adjustment required, and other agents. ده ملخص بسيط جدا الفروقات ما بينهم. What are the differences between all these agents in terms of how potent they will affect the hemoglobin A1C. From the metformin can 1 to 2. You can see from this number, and you can give or have some indication which one is very maybe potent, which one is less potent, which one can be added to achieve target when the target between 1 to 2, which one to use. So this one is very effective. The expected decrease in hemoglobin A1C if this medication would be offered as a monotherapy. And what are the common advantage? The common advantage, of course, metformin, the weight neutral, it doesn't cause weight gain. The GLP-1 weight loss, and beside this one, of course, they have a major advantage in decreasing the risk of cardiovascular disease. And that's actually the point, inshallah, will be elaborated also later. Improved lipid profile can be seen here with thiazolidinedione and the potential decrease in MI. We have the group of GLT2 inhibitor, very important, because it improves renal outcome. This one is very important today. Improves renal outcome in patient with nephropathy. So the patient, if the renal function is going to affect it or started to be affected, this medication can help. And we have weight neutral. Of course, here we have a certain group of maybe disadvantage in terms of weight gain, in terms of hypoglycemia, in terms of fluid retention, and compromising heart failure patient, thiazolidinedione. So most of the time we have to balance. We have نحن نوازن ما بين الادفانتج و disadvantage. Here you can see improved lipid profile, but here fluid retention and heart failure risk can be significantly increased. SGLT2 inhibitor increasing or maybe exert renoprotective function, but at the same time, it can predispose DKA and acute kidney injury in some patient and some sort of infection.
And of course, alpha glucosidase inhibitor with metformin, the issue of the GI side effect or تعب المعده بشكل عام is very prominent and very challenging for patient. Okay. ده هنا بكل بساطه كده الحاجات الاساسيه اللي انت ممكن نعرفها عن الهايبوجلايسيميا طبعا مع السلفونيلوريا، الجاستروintestinal disturbance مع الميتفورمين والالفا جلوكوسيديز انهبيتور، الويت جين مشكله كبيره مع السلفونيلوريا والسازولين دايون والجرينايدز، البايجوانايد طبعا الميتفورمين بيعملوا نوزيا شديده، البانكرياتايتس اللي سالت عنها في السؤال اللي احنا قلناه في الاول. البانكرياتايتس ريسك developed or reported مع ال DPP4 inhibitor, sitagliptin, saxagliptin. This is the group. So actually the question was pancreatitis and I think metformin, which is supposed to be wrong, right? And SGLT2 inhibitor, of course, the infection. Okay. الجزء ده مهم جدا. The most important consideration, because if we have so many medication, so we have to keep in mind which one can be better. So here this table actually summarizing what actually every medication can exert as a primary physiological function, can help either in insulin secretion, insulin sensitivity, glucose reabsorption, what they can do at a very summarized form. In terms of how efficient they can reduce the hemoglobin A1C can be beneficial. This high, intermediate, high. Hypoglycemic risk, very important. When we give any medication or the balance with in diabetes, most of the time you want to maintain control and not hypoglycemia. You want to maintain control and no hypoglycemia. This is very important. And of course, the weight effect, and I think this one we'll mention later. The effect on the atherosclerotic cardiovascular disease. One of the questions was about this one, if you remember. And we asked about dulaglutide, this one. Dulaglutide, one of the questions was about this one. It's supposed to be yes. The cost also should be taken into consideration. The cost, especially if patient is paying from the pocket money, أو البيشنت هو اللي بيدفع ثمن العلاج، والادفيرس افكت الاساسيه اللي احنا ذكرناها. ده جدول اعتقد انه هو من الحاجات المهمه جدا، ان احنا كل جروب والحاجات اللي هي ممكن تاثر عليها سواء بشكل ايجابي او بشكل سلبي. the positive and negative consequences of using different glucose lowering drugs. You can see maybe just an example. You can see here fluid retention with the pioglitazone is very risky and is reported to increase risk of the cardiovascular outcome, especially in patients with heart failure. For DKD, which is our focus today, the diabetic kidney disease, you can see here the beneficial consistent evidence show it is beneficial, can delay the disease progression. يعني كان ممكن تغير من طريقة أو how fast العيان ممكن إن هو يتطور ويروح للمراحل المتأخرة في وظائف الكلى. المجموعة دي ممكن تغير أو ممكن تقلل من حدوث المضاعفات للكلى للعيانين. يليها البوسيبل بنفيت اللي يليها الجروب اللي بعديها اللي هو الجلوكوز جلايكوبروتين 1 ريسبتور انالوج. ده هنتكلم عليهم بعد كده تلخيصا ان شاء الله. وهما الاثنين يعني هما الجروب دي اللي يعتبر احدث حاجه موجوده، هما الاثنين بالنسبه للكارديوفاسكولار اوتكم برضو لهم beneficial effects and we'll talk ان شاء الله about this one. So عشان نلخص بقى في القصه بتاعت consideration of various anti-diabetic pharmacotherapy, we have consideration according to maybe the weight gain or promoting weight loss, minimizing weight gain, promoting weight loss. And I think we already see the GLP-1 RAs, GLT2 inhibitor, and we have on the other side the sulfonylurea, the insulin, the sazolidione are not maybe preferred because they predispose weight gain. Okay.
if the focus to minimize hypoglycemia, so maybe it is okay or a good choice if one of these medication to be added to metformin, TB4 or maybe TZD, GLP1 or GLT2 inhibitor. وعلى العكس طبعا الانسولين والسلفونيلوريا مش هيبقوا are not a good choice in patient have a risk or increased risk of hypoglycemia. ولو الموضوع له علاقه بالتكلفه هيبقى السلفونيلوريا طبعا والتيزي دي can be a good choice. ده مثال للكومباينيشن اللي بنقول عليها fixed dose combinations موجوده more than one diabetic medication in one drug. You can see so many combination between various classes to ease the adherence and help the patient to adhere to their prescribed regimen. وده تلخيصا كده ده ال recent guidelines، ده ال recommendation from the recent guidelines regarding the combination of glucose lowering drugs. From this one, I think all of these are straightforward. I will not maybe read it all, but the most important one, the medication regimen choice should address، يعني اختيارنا للدواء اللي احنا هنعالج بيه السكر لازم ياخد في الاعتبار كويس جدا حالة القلب، تمام، وحالة الكلى comorbidity اللي هي موجودة سواء الأثيروسكليروتيك كارديوفاسكولار ديزيز، هارت فيلير او CKD، ان البيشنت عنده مشكلة في القلب او مشكلة في الكلى، ده لازم يتاخد بعين الاعتبار لحظة البدء بالعلاج. وده يعتبر تغير كبير او بارادايم شيفت في الكير بتاع الدايابيتس بشكل عام، ان انت الحاجات الكومبليكيشن ما بقتش بتتجنبها عن طريق ان انت بتعالج الدايابيتس فالكومبليكيشن ما تحصلش، لا انت لازم تاخد في الاعتبار الكومبليكيشن دي في البدايه نفسها، وبعض الميديكيشن ممكن تساعد في ده، وهو ده اساسا الاهميه بتاعت المحاضره النهارده. تمام. الجزء ده يعني مش هنقف عنده كتير، بس انا يعني هوريكم بس الحاجات الاساسيه اللي احنا ممكن نبص عليها. هو الجزء ده انا جبت ده هتلاقوه في الرينال فارماكوثيرابي بوك، وعندنا برضو الرينال هاند بوك، two main references for the renal pharmacotherapy. If you need it I will share ان شاء الله، يعني لو محتاجينهم ان شاء الله انا ممكن اشير معاكم. انا بس هنا اللي انا عاوز نركز عليه، او بعد كده يعني ان شاء الله ما تبقى الماتيريال دي معاكم، مركز عليه اللي هو تاثير الهاف لايف نفسه اما العيان بيحصل له تاخر في الكلى. فهو مثلا هنشوف الهاف لايف للانسولين مثلا من 2 to 5 للعيانين اللي بيحصل عندهم تاثر في المراحل الاخيره في الكلى، ممكن يبقى الضعف او اكتر، ممكن توصل ل 13. وهنا دي الدوز في رينال امبيرمنت والسبيشال كونسيدريشن لو العيان بياخد اي رينال ريبليسمنت ثيرابي. وطبعا الانسولين بشكل عام to be offered but need frequent monitoring، متابعه دايمه على طول. والمشكله الاساسيه ان العيانين بدون متابعه ولو بياخدوا لونج اكتنج ايجنتس فرص الهايبوجلايسيميا فيهم بتبقى عاليه جدا، فمحتاج فعلا متابعه دقيقه جدا يعني. الميتفورمين طبعا واحد من الادويه الاساسيه، او ممكن نقول الفيرست لاين جلوكوز لوينج دراج، ده اورال وان تو بي اوفرد. ده هتلاقيه في الرينال فارماكوثيرابي، ده من الرينال هاند بوك. اجين ان احنا نبص على الحاجات دي الاساسيه، هل هنا اللي بيتاثر طبعا بيحصل برولونجيشن للهاف لايف، وهنا according to the GFR الفلتره بتاعت الكليه او كفاءه الكليه بيبقى في دوز ادجستمنت، سواء 50% من الدوز 25% من الدوز او بنوقفه خالص على حسب الحاله نفسها. السلفونيلوريا اجين احنا يعني مش هناخد خالص في التفاصيل في كل حاجه، لكن يهمنا برضو القيم دي. وهنلاقي هنا ان ما بين ده بنقول عليهم زي ما حضراتكم عارفين بنقول عليهم السكند جينيريشن سلفونيلوريا. بشكل عام ما بيحتاجوش adjustment but to be used with caution. Again المشكله في الهايبوجلايسيميا risk among those patients.
So it can be dosed like the glimepiride. I think at one time في مصر واليمن وفي كل حته كان glimepiride ده مشهور جدا الامارات. كان ممكن الدوزنج يحصل عادي، لكن بالتقليل او كل ما كفاءه الكلى بتقل كل ما كان المفترض ان احنا نبدا بجرعات اقل، وهكذا هنا الانيشال دوزنج should be considered to be less than normal. Okay, the reference I will share inshallah with all of you later. Again, ribaglinide, one of the medication. You can see here the half-life and the looks like it is duplicated. It is 1 hour become 2, and here the dosing can be dosed normal, but we have to start very low. Acarbose, one of the main medication in terms of maybe weight neutral, can cause GIT side effect. Acarbose can be dosed normally in patient from 25 to 50 ml per minute, can be used normal. Less than this should be avoided. نتجنبه يبقى بشكل احسن. هنا هتلاقوا نوع من التفصيل على كل الحاجات اللي تتعمل لكل جي اف اي، لكل ليفل الدوز بتاعته تبقى قد ايه. طبعا ده مش حفظ بس فكره، يعني احنا كصيادله يهمنا وصول المعلومه، ان انت المعلومه تبقى تحت ايدك بحيث ان انت لو احتجتها تبقى عارف انها بتتجاب ازاي وتبقى حاضره معاك في وقتها يعني. بايوجليتازون اي ثينك كلنا عارفين طبعا ان كان في بايوجليتازون وسيجليتازون طبعا انسحب. هنا طبعا الميتابولايت اين تشينجد ده التاثير بيبقى التاثير يعني يعتبر تاثير كبير، بس النقطه الايجابيه بالنسبه للكلى في خصوص البايوجليتازون ان هو مش محتاج اي دوز ادجستمنت، لو العيان ما عندوش مشاكل تانية تمنعه انه ياخد البايوجليتازون اللي احنا قلنا عليها اللي هو هارت فيلير. تمام، one of the main issue because pioglitazone with fluid retention can cause the decompensated heart failure او تاثير على استقرار وظائف القلب. Starting from this group ال DPP4 inhibitor او dipeptidase 4 inhibitor, this group was the starting of what we called incretin hormone based therapy اللي هي بتشتغل يعني زي ما وضحنا لحضراتكم في الاول. بالنسبه للميكانيزم بتشتغل بشكل ما عن طريق الجلايكوبروتين 1 ريسبتور، انها بتشتغل على الانسولين سكريشن. طبعا الدي بي بي 4 نفسه موجود في تيشوز كتير، ومنهم طبعا هايست ليفل موجود في الكدني. فعشان كده الدي بي بي 4 انهبيتور اللي هيوقف ده كده المفروض ان هو تاثيره على الكدني تاثير ايجابي لان هو بيمنع انزيم هو موجود في الكلى بشكل كبير، وكان هو سبب من الاسباب بتاعه الدايابيتيك نيفروباثي، ليه دور في المايكروفاسكولار دايابيتيك نيفروباثي اللي بتحصل. فبالتالي الدواء بيجي يمنع الهرمون ده وبيخلي في النيفروبروتكتيف افكت موجوده، بجانب تاثيره طبعا على الجلايسيميك كنترول. واضافه على كده كمان ان احنا بجانب ده الدي بي 4 انهبيتور عندهم تاثير ايجابي على الانفلاميشن او الانفلاماتوري بروسيس، عمليه الالتهاب، الاكسيديتيف ستريس، وعمليه او ameliorating renal fibrosis in general. Again طبعا هنا القصه كلها برضو ايه، نشوف الهاف لايف ونشوف الدوز ادجستمنت اللي ممكن تحصل لكل واحد منهم. ويهمنا انا في الجزئيه دي كلها ان السيتاجليبتين والساكساجليبتين should be adjusted according to the EGFR level. الليناجليبتين no need for any dose adjustment. الجروب اللي بعد كده عندنا الصوديوم جلوكوز كوترانسبورتر 2 inhibitor. الجروب دي very unique when we talk about the renal outcome لسببين. لانها هي بتشتغل اصلا بكذا ميكانيزم what we call direct and indirect mechanism, but to focus on the first maybe او the primary mechanism او التاثير الاساسي بتاعها انها بتعمل increased لليورين excretion للجلوكوز، بتسهل طلوع الجلوكوز في اليورين، انها بتمنع الجلوكوز absorption. فده في حد ذاته بيحسن من الجلايسيميك كنترول،
وبيحسن من الويت او بيساعد على الويت لوس، وفي نفس الوقت تاثيره على ان هو بيطلع جلوكوز وبيطلع طبعا معاه صوديوم. ده بيعمل بيخلي صوديوم كتير يطلع، وليه تاثير ايجابي على ضغط الدم reducing blood pressure. So this medication can be maybe at one time improve glycemic control, promote weight loss, reduce blood pressure, and promote natriuresis, which is very efficient. And especially all of us know that hypertension in diabetes is very prevalent. Sometimes in one of my research, we assess the prevalence. It has been 80% of the diabetic patients we recruited have hypertension as a comorbidity. So that's how we can maybe figure out, we can recognize how important to have a medication that can affect glycemic and BP control at one time. Okay. عندنا كذا agents منهم. انا هنا بس هديكم بعض الايفيدنس الاساسي بالنسبه للداباجليفلوزين. ده اسم الدواء نفسه، ودي الترايل الاساسيه اللي تم فيها او بينت ان الدواء ده فعلا ليه تاثير كويس. reduced risk of sustained decline in the eGFR and the risk of end-stage renal disease and renal death. بيأثر على كل الحاجات دي بشكل ايجابي، بيقلل منهم. عندنا برضو الكاناجليفلوزين، دواء تاني من نفس المجموعه، بيعمل reduction للproportions of participants who attained اللي بيحصل لهم، بيقلل العيانين اللي بيتطوروا له severe renal impairment او renal death. وده طبعا جاي من الكانفاس او الكريدنس، دول التو ترايل الاساسيين اللي عملوا ريبورتنج للايفيدنس. وعندنا طبعا الامباجليفلوزين، ده امباريج اوتكم، ده I think the most recent one, and the exerted nephroprotective effect very important. So we have DABA, CANA, and empagliflozin. I think one of the agents, one of the questions I have asked in the beginning was dapagliflozin and how it affect the renal outcome. Okay. We can see here the canagliflozin, the empagliflozin, and the dose adjustment according to the eGFR for everyone. Also, the dapagliflozin in general, they have life, okay, and what we can see here in terms of the renal impairment to be offered or not to be offered. This one should not be avoided. This one actually this is the most recent from up to date. This is the most recent one because previously I want to show you this. Previously at the very beginning, the 60 ml per minute was the cutoff point, means الحد اللي احنا ما نقدرش نتجاوزه واحنا بندي الداباجليفلوزين. حاليا الموضوع اتغير شويه، الموضوع ممكن نزل دلوقتي ل 45%، وبعض الايفيدنس اللي طالع حاليا قلل الكات اوف بوينت او الحد اللي احنا نبتدي عنده، قلله ل 30 او 30 ml per minute. اخر مجموعه معانا خالص قبل ما نعمل وياب اب ونعمل ريكومنديشن ونخلص، الجلوكاجون like peptide 1 analog, Glucagon-Like peptide 1 analog. This group, the second most important group, in my opinion, after the GLT2 inhibitor. This group, it acts on the pathway, the incretin hormone. حاجة كده لها علاقة بالDPP4 inhibitor بس بشكل مختلف سنة، لأنها هي برضو نفس الجروب دي لها تأثير بجانب إنها بتأثر على الانسولين سكريشن، هي بتأثر على increasing urinary sodium excretion اللي احنا قلنا عليه مفيد، اللي احنا قلنا ده لو حصل بيبقى مفيد للكلى وبيأثر على ضغط الدم بشكل كويس، ولها تأثير برضو على الكدني فايبروز او تليف الكلى اللي ممكن يحصل. فهي بشكل عام برضو من الجروب اللي لها تأثير إيجابي على الكلى. وزي ما عملنا في الاس جي 2 انهبيتور، هنا نفس القصه، دي الترايل الاساسيه، ده البحث الاساسي اللي قال ان الايجنت ده من الجروب دي الجلوكاجون لايك بيبتايد 1 انالوج اللي هو جلوتايد، this one maintain the impact on reducing the macroalbuminuria. albuminuria، فاكرين الالبومينيوريا اللي احنا قلناها في الاول انها تبقى لها علاقه بالاسسمنت بتاع الدايابيتيك كيدني ديزيز. this one can reduce the extent of albuminuria. والاساس في ده كمان، وده يعتبر الاساس اللي اتبنى عليه ان الجروب دي لها اهميه
في عيانين الدايابيتس او السكري اللي عندهم مشاكل في القلب، لانه بناء على ده ان انا ممكن اثر على الماكرو البومينيوريا، ان انا اثر على الريسك بتاعت الكارديوفاسكولار ايفنتس، ان هو العيان يحصل له مضاعفات في القلب. فهي الماكرو البومينيوريا تعتبر انديكيتور للمضاعفات، فانا لو قللت من الماكرو البومينيوريا ممكن اقلل من المضاعفات اللي بتحصل في القلب. تمام. كذلك عندنا الريون ترايل قالت ان الدولاجلوتايد reduce البي ديفاين كومبوزيت رينال اند بوينت برضه بنفس الشكل عن طريق الماكرو البومينيوريا. وعندنا برضه سيماجلوتايد اند اكزينوتايد بيعملوا نفس الباترن من التاثير على تاثير الايجابي على الدايابيتيك كيدني ديزيز. واخر واحد في الاليكس ترايل اللي هو الليكزينوتايد برضه نفس القصه من الماكرو البومينيوريا. In summary, the group of the glucagon-like peptide 1 receptor analog, all the agents, just maybe all this agent you can see here a subcutaneous injection, except semaglutide currently is available also as an oral medication. This maybe provide maybe comfortability for patient who doesn't like the injection, and they can attain some benefit from this medication. So after all this, my brothers and sisters, all we have here the summary of all what we have mentioned, what we have to do with every medication in terms of the dose adjustment, if any, the caution, the avoiding, and the reduction if needed. You can see here the metformin according to the stage of the CKD, 2, 3, 4, and 5, mild, moderate, severe. Different action should be taken for every category. That same here we can see for the DPP-4 inhibitor. You can see those adjustment is almost for all, starting from moderate to severe CKD, except for linagliptin, no dose adjustment required. The two last group we have the GLB1A, the SGLT2 inhibitor. Most of them have to be used with very caution in patients with severe CKD 4 and 5. Almost to be avoided in this category of patient, except with certain exception for semaglutide and dulaglutide in this category, and the cutoff point will be just 15. So just in summary, among all the incretin-based therapy, DPP-4 inhibitor, GLP-1A, we can see that GLP-1A relatively have more pronounced glucose-independent effect on the renal risk factor. Means the impact of GLP-1A on the renal and cardiovascular outcome is independent of the glycemic control effect. بمعنى ان التأثير الإيجابي على الكلى والقلب ده منفصل تماما على قصة تأثيرهم على الجلوكوز ليفل اللي احنا اتكلمنا عليها في الأول. اليوروبيان جايد لاينز قالت النفرو بروتكتيف افكت في كل الايجنتس دي، اما كان داباجليفلوزين، ليراجلوتايد اند سيماجلوتايد. الامريكان جايد لاينز قالت ان الجي ال تي 2 انهبيتور دابا امبا كان دابا this group is very important especially when patient with CKD. patient already عنده kidney problem وعنده risk للcardiovascular events, this patient will have a benefit. الجي ال بي 1 A لو patient عنده diabetes وعنده high risk للcardiovascular events، لسه الكلى ما دخلتش في الموضوع دلوقتي، فالجروب دي هتبقى مهمه جدا. ولو دخلت هتبقى اختيار تاني بعد الجي ال تي 2 انهبيتور. عشان بس نحاول نلخص اس جي ال تي 2 انهبيتور التاثير بتاعها على الكدنه، التاثير الايجابي بتاعها على الكلى جاي بالاساس من الهيمودايناميك تشينجز، انها بتطلع الجلوكوز وبتطلع الصوديوم، بتظبط الحاجات اللي هي المفروض انها بتبقى مسؤوله عن الجلايسيميك ان كنترول، فهي بتطلعهم. فالهيمودايناميك تشينجز دي هي الاساس في الرينو بروتكتيف او التاثير الايجابي ليها على الكلى. لكن على الجانب الثاني الجي ال بي 1 اي التاثير الاساسي بتاعها
هو تاثير على الريسك بتاعت الكارديوفاسكولار ايفنتس. طب سؤال ممكن حد يساله، طب ايه تاثير، ايه العلاقه ما بين الكارديوفاسكولار ايفنتس، يعني المضاعفات اللي بتحصل للقلب والمضاعفات اللي بتحصل للكلى؟ العلاقه ما بينهم what we can call bidirectional. Bidirectional means it affects each other. If we can protect, if we can improve the cardiovascular outcome, this will improve the renal outcome and vice versa. Okay? Consider either one في الكارديوفاسكولار disease. Consider the SGLT2 inhibitor لو المشكله بالاساس لها علاقه بالكلى والعيان عنده reduced heart failure, this will be important. وبعد كده تحط الجي ال بي 1 A inhibitor. اخر حاجه خالص الليراجلوتايد والامباجليفلوزين باي نيم لهم تاثير على الكارديوفاسكولار mortality. I think this one was the last question I have given you in the Kahoot. The cardiovascular mortality means they prevent death. This actually reported for liraglutide empagliflozin by name. لكن تأثير إيجابي على cardiovascular events لكل ال other agents semaglutide, dulaglutide, canagliflozin. This one is a very important consideration to be taken. And lastly, SGLT2 inhibitor زي ما قلنا لو في heart failure هتبقى اختيار مناسب جدا لانها بتقلل من المضاعفات اللي بتحصل. ولو في سي كي دي، لو في اوريدي الكدني بدات تتاثر، برضو اختيار مناسب جدا. والاختيار اللي هو مش هيبقى مناسب خالص في الهارت فيلير اكيد هيبقى البايجليتازون. اوكي. And at a glance, brother and sister, we already almost finished. This one, to make it short, the patient profile we can see the overweight patient, the normal weight, the increased hypoglycemia, the DKD or diabetic kidney disease, the one we focus on today, high risk of cardiovascular event, high risk, have cardiovascular disease already. So the difference between here, this one high risk to develop. This category already developed cardiovascular disease. With this one, heart failure as a category. We can see here, brothers and sisters, we can see here the DKD or the diabetic kidney disease. What you can offer after metformin, you have to consider SGLT2 inhibitor first. Then, if no contraindication, GLP-1 RA. Then DPP-4, then SU and insulin. This one is important consideration for patient. Before I end, I have just to highlight when we think about the management of diabetic kidney disease, of course, what we have mentioned regarding the diabetes medication and using this diabetes medication 4 and 5 that most likely to have renal outcome, positive renal outcome, or what we call the renoprotective effect is important. But at the same level of importance, controlling the blood pressure is very important. The major point of the deteriorating of the kidney أو تأثير أو تدهور حالة الكلى في عيانين السكر بيبقى بالأساس جاي من عدم انتظام أو الجلايسيميك ان كنترول، الجلوكوز في الدم والضغط الدم الاثنين مع بعض. فأخذ في الاعتبار إن blood pressure control is very important, as equally important the glycemic control, and considering the agents can affect the DKD progression. In conclusion, this what we have to mention that those group, according to the recent treatment guidelines, should be offered as long as it is available and the patient is indicated, should be offered, and they can decrease the progression, or they can decrease or modulate actually the deterioration in the kidney function that can happen. And this actually have not only renal effect, not only مش بس تأثير على الكلى ولا تأثير على القلب برضه، وهم زي ما ذكرنا لهم علاقة ببعض. والاختيار renal outcome بشكل أساسي بتبقى consideration factors تانية لها علاقة البيز لاين renal function، حالة الكلى أصلا عند العيان كبيز لاين،
الريسك بتاعت الهايبوغليسيميا اللي موجوده، الريسك of other complication، البيشنت بروفايل، all this should be taken into account. I think that's all from me. This all the references. This the main references. These two articles we have published last year. One article on the cardiovascular outcome, the other article on the renal outcome. As I mentioned, the heart failure and the heart or the cardiovascular outcome and the renal outcome is interconnected, bi-directional, affect each other. These two articles we published in our research group last year. Also available if anyone wants, I can share inshallah. This is my communication. Of any further maybe communication, the video for this lecture inshallah I will upload on this channel. This is my profile, this is my email for any further communication, research collaboration, any questions, I will be available inshallah. And Ramadan Kareem, Mubarak alaykum al-shahr. That's all for me, I think. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. جزاك الله خير الدكتور محمد، وان شاء الله يبلغنا رمضان ويعيننا على قيامه وصيامه ان شاء الله باذن الله. محاضرة رائعة وجميلة وممتازة. تطرقت لعدة جوانب يا دكتور محمد، سواء كمانجمنت بشكل عام للدايبيتس والكومبليكيشنز، وفوكس on the renal disease and protective of diabetic medications on the renal outcomes. وأيضا ما بخرج علينا أيضا كذلك على الكاردياك outcomes. فكانت المحاضرة ما شاء الله طيبة وشاملة. أتوقع الآن خلال يعني نشوف إذا في أحد معه أي أسئلة ولا شيء للدكتور محمد، نفتح مجال الأسئلة والدسكشن الآن. فأي واحد معه أي سؤال ولا شيء